Yo, what's up? Balik lagi di channel Beran Fania. Kali ini dengan teman-teman gue di sini gue mau bikin konten prank. Dan pertama gue mau perkenalkan dulu teman-teman gue. Ada siapa ya dari sini? Halo, nama gue Rija. Dan sebelah sini ada siapa? Gue Imam HD. Dan di belakang ada siapa? Gue Paul. Di belakang kamera juga ada Rigan yang ngontrolin kamera. Pranknya itu apa? Jadi pranknya itu apa aja pranknya aja? Jadi gini, skenarionya kita udah buat drama-drama ini tuh dari kemarin. Udah matang Ya udah matang. Terus kita sindir-sindiran. Jadi masalahnya itu gua sama Imam. Jadi ceritanya dia punya masalah sama Imam. Terus di waktu ini hari ini kan kita ada bakar-bakar nih teman-teman sekolah gua. Jadi kalian nanti opang prank batuk-batuk, dia punya riwayat penyakit asma gitu. Nah, kebetulan juga gua sama Imam sama anak-anak lagi punya proyek buat bikin kompetisi. Nah, Ya. Daftar ya, daftar. promosi. Masih. Dan itu juga jadi salah satu uji coba buat kekompakan tim kita gitu. Iya, jadi udah banyak banget jadi di WhatsApp Ya, nih. di WhatsApp gue juga kemarin kan gini, si Imam bikin SW, terus gue juga bikin SW, jadi kita saling sindir-sindiran. Terus udah banyak nih teman-teman anak Nebal, terus dari Yang belum tahu, Nebal itu sekolah gue ya, SMA 1 Kabupaten Tangerang. Ya. Nah, Pada tahu lah Nan. sekolah gue. Anjir. Banyak yang komen Udah gitu. banyak yang komen mulai Ada apa nih bang? Kenapa ya, bang? mulai dari alumni. Udah lah bang, dari alumni, adik kelas. Adik kelas, angkatan gua. Pokoknya pada Gue yang komen. paling scare ya, karena alumni gitu. Iya. Jadi Dia tuh konfliknya sama alumni. sama alumni yang paling berani dia. Iya, jadi Sama mentor-mentor gue pokoknya. Ya. Orang-orang buat percaya. abang-abang alumni atau yang masih Nebal ini cuma bercanda ya. Iya, gua minta Jadi maaf, ini teman-teman. video pranknya nih, lihat aja lucu apa enggak, berarti apa enggak. Tergantung dari teman-teman nanti yang bakar-bakar di rumah Japik. Ya semoga dapat lah kena gitu. Iya. Nah, Nah, pastilah Ya. kalau dia emang teman main. Yoi. Jadi langsung aja jangan lupa subscribe, pokoknya langsung nih habis ini langsung video pranknya mulai. Jadi apa lagi aja yang mau ngomongin aja? Tunggu aja lah ceritanya. Jadi pokoknya ini cuma bercanda semuanya, Iya, bercanda. sedih-sedihan tuh bercanda, oke? Sekali lagi nih buat teman-teman semua dan para alumni ya. Gue minta maaf banget. Bang, gitu bercanda bang ya. Candain Buat gua, konten, Bang. buat akses, Ya, buat duit. Buat jajan, buat jajan. Buat jajan di Makai. Belum tahu Makai itu warung tongkrongan gitu. Dan tongkrongan kalian komen di bawah, ada sama kalian atau gimana? SN lah rumah kita. Oh iya, SN. Paling pertama SN. Itu saya table, jadi tempat tongkrongan the best lah pokoknya. Jadi langsung aja ke pranknya, oke? Oke. Mantap nih. Apa tuh? Marmut, udah marmut. Duit. Iya, duit. Duit. Woi. Woi, atuh jangan. Woi, ini vlog nih, jangan gibah. Berarti ulang. Enggak apa-apa udah terusin. Atuh Atau apa nih? Yang marmut tuh marmut. Marut merah jambu. Mas, baju bagus tuh, Mas. Dah, Mas. Baju bagus tuh Maka itu. Gila, yang di video ini jangan ada ngomong tolong. Kenapa? Tahu sudah Mas tuh. Tadi mah gacet mah ya jangkrik. Woi, sepi amat nih, jangan divideoin aja. Hah? Bucat nggak sih muka gua? Lu sakit, Mas. Rija. Woi, Rija anjir. Ja, gua nge-vlog selalu kan, Ja. Oh iya, siap, Ja. Hei. Ah, lu aja cewek sekarang mah. Bucin. Astagfirullahaladzim. Motor gua rusak. Ja. Ya. Wait, terusin jing. Mana ya si Opang sama si Imam? Tahu dah. Makanya cuma makan nasi goreng di depan. Jangan soto, jangan soto.
Ja. Pang. Woi. Ini teman rumah. Woi. Iya, itu kenapa ya? Aku ini lihatnya merah berdarah. Iya. Woi. Woi, gece woi. Woi, mam. Woi, itu kenapa? Cil. Woi, tolong angkat. Woi, terus bego. Woi, Bang. Sopang. Woi, sop. Woi, itu opang itu. Woi. Ambil lap. Cari lap. Woi, lap mana lap gece? Kasih. Woi, gece anjir. Woi, udah, woi. Woi, cil, slow, cil. Nggak otak kasih aja, udah aja. Woi, Bang. Slow. Woi, tutup kan. Woi. Lu bilang kenapa? Dia ngap, udah. Woi, coba. Satpam minta bantuan, minta mobil mas. Woi, Mas, slow dulu, Mas. Mas, slow dulu, Mas. Woi, slow dulu, jangan manggil slow dulu, Bang. Bukan masalah selau, ini darurat. Air, coba air. Air. Aduh. Weh, udah. Ini anak rese amat sih, woi. Keluar lu. Mam. Ya, please ya tolongin teman-teman dulu ya. Woi. Mas. Sini dulu bentar, Gece. Tolongin teman gua dulu ya. Tenang. Udah diam dulu, Mam, please. Woi, jangan manggil sama dulu, slow, Mas, slow, kalem, bener, slow. Percaya sama gua. Just a prank. Ngeprank. Acil lagi. Damas lagi. Jangan. Jangan. Damas lagi. Pintu gua. Copot. Gan, ikutin gua, Gan. Pranknya keren asli. Udah kecil bau dari apa aja. Kok bau gini. Di mana-mana tiap ada orang ribut langsung. Kontol. Ada kamera, ada kamera. Sebenarnya ada tahu sumpah. Pintu rusak pintu. Gak apa-apa, Bang, mati dah, Bang. Sabar kaki saja, sabar. Gua udah kecil. Gua jangan panik, tenang aja. Gua udah tahu aroma-aromanya. Tadi sebenarnya datang gini. Sebenarnya tuh ada masalah. Datang dia, udah mama sana mah motornya ada Rija. Apaan tuh ada Rija? Kalau enggak ada masalah. Kalau Rija sama si Imam ribut kayaknya gua bercanda. Tapi si Opang oke beneran. Kok wangi baunya itu? Ya mau bukan dah. Enggak. Sampai Gua juga panik, gua panik. Mana si Aceh sini. Gua panik. Serius, gila gua. Yo, hasil mamen. Enggak, dari tadi gua ngeliat darah, anjing gua yang berdarah. Gua udah gemeteran dari tadi. Bukan nih, bukan. Woi, Gua ngeliat si Opang bat. aromanya wangi gitu loh. Aroma wangi. Bilang nunjukin. Nih. Oh. Nyami udah nongol ya dapat pintu. Bangsa. Subscribe. Nyami dulu.
Dana sudah memanggil tahan udah. Paling kena nih, paling kena. Paling kena. Ya ini udah menjual ya. Si Berdan panik, anak-anak ada yang manggil. Iya, gua takut. Iya. Masuk tuh sambil bawa kamera. Kamera itu Lu bawa kamera ulang. Iya. Gua panik sirikan ku Imam udah ngambil siapa merah. Siapa katanya. Udah naik ke tukang bohongan. Udah Jalan lu ribut sama dia, gua bercanda yang dari awal itu Imam. Tapi kok sopong lu anjing. Iya, gua gara-gara sopong dengan darah. Woi, kesan. Gimana Cil, pranknya berhasil nggak nih? Kaget gua. Bukan gua. Gua baru ngeliat temen nangis karena temennya. Lagi aja lagi sakit malah dulu. Lo tau nggak upload SW? Kalau gini. Oh iya, gua kan pengen si Opang. Malah di awas gua pengen. Woi bang, setiap si Alvin ribut ke. Ini orang maju gua peluk. Capeknya gua tahu lah biar klarifikasi kita. Oke. Mantap Cil. Anjing. Jadi Jangan dulu pranknya. Subscribe. mantap. Pintu sampai hancur bos. Wah kacau. Pintu hancur bos. Mantap. Tim. Bang lu kenapa? Ini lagi gradisik buat di YouTube channel gue nanti. Apaan sih? Tungguin Weh, ya. bantuin, Mam. Di shoot selanjutnya. Weh, bego amat ini temen lu. Lagi sini-sini DSW. Ini Ya, korbannya ini nanti temen lu, mau Bang. di prank. Iya. Hati lu dia bicara doang, Ci. Lah, lu punya hati enggak ini temen lu? Atau kalau mau ngas begini. Nah ini nih. Maksud lu apa?